Salam alaikum. Alors, on va continuer notre formation au génie civil il y a Ramadan 2023. اللي وصلنا فيها لو موديل ديال البيك ou bien البلان d'installation de chantier. هاد لو موديل غتستافدوا فيه بزاف المعلومات. بديت واحد لا سيونس ديك براتيك درت فيها comment calculer la position de la grille, comment calculer la hauteur de la grille et comment calculer la charge admissible de la grille. Après غادي ندوز لهاد لا بارتي ديال التيوري وفيها بزاف المعلومات اللي غتستافدوا منهم وبزاف المعلومات اللي غادي ينفعوكم بزاف. دونك كنبدا بسم الله. دونك اول حاجه لي انترفينون دون لاكت دو كونستروير. دونك شنو هما المتداخلين في عمليه البناء. Alors, pendant le déroulement de l'acte de construire, أي مشروع ديال البناء غادي يكونوا عندنا بزاف د الشركاء. Alors, sur un chantier, on peut trouver plusieurs participants qui doivent collaborer pour réaliser en bonnes conditions cet ouvrage. Donc, شنو هما هاد المتداخلين؟ أول حاجة تيبان عندنا هو لو ميتر دو لوفراج أولا صاحب المشروع. ميتر دو لوفراج ولا صاحب المشروع هو اللي تيكون عنده فلوس، هو اللي كيمول البروجي. عاد تيكون عندنا ان ميتر او ميتريز دوفر، غالبا غادي يكون هو الاركيتكت. عاد ان بيرو ديتود تكنيك اللي غيصايب لنا لي بلان ديال الجيني سيفيل. عاد ان بيرو دو كونترول اي لونتربريز اولا لا سوسيتي اللي كدير ليكزيكسيون سور لو شانتي. Donc le maître d'ouvrage. Un maître de l'ouvrage est une personne physique ou morale pour le compte de qui les travaux ou les ouvrages sont exécutés. Du point de vue juridique, le maître d'ouvrage peut être une entité publique alors qu'il s'agit d'État, administration ou collectivité, ou bien même une entité particulière. Et dans ce cas, on trouve promoteur, constructeur, investisseur. Donc, يقدر يكون عندنا أولا البليبار ديال اللي كتكون عندنا هو الدولة هي اللي كتمثل le maître de l'ouvrage. Dans tous les cas, un maître d'ouvrage a les rôles suivants sur un chantier. أول حاجة établir précisément ses besoins de construction. يكون عارف شنو هما لي زاتون ديالو، شنو هما لي بوزوان ديالو، شنو هما الاحتياجات اللي بغا، شنو هما الحوايج اللي بيحقق. Et organiser toute opération d'investissement. دونك عارف شنو هما الطاش اللي خصهم يدارو، امتى غادي يخلصهم، suivant اش. choisir le maître d'œuvre et le bureau d'études. Donc هو اللي خصو يختار l'architecte بلي كونديسيون اللي بغا، بلي زوبجيكتيف اللي بغا باش يحقق ليه هادوك لي زاتون، هادوك لي بوزوان اللي بغا. et le bureau de contrôle ou bien bureau d'études. assurer le suivi et le contrôle du travail. Donc le maître d'ouvrage aussi خصو يكون عنده les techniciens, les ingénieurs génie civil pour suivre et pour contrôler les travaux ديالو. et financer bien sûr خصو يكون عنده فلوس باش يمول المشروع ديالو. Alors le maître d'œuvre. Définition. Donc un maître d'œuvre est une personne physique ou morale qui, pour sa compétence, الكفاءة ديالو, est chargé par le maître d'ouvrage de diriger. Donc تيكلفو le maître d'ouvrage باش انه يديريجي، باش انه يدير، باش انه يسير l'exécution des marchés et de proposer la réception ainsi que le règlement des travaux. Donc il قال يخلص خصو يخلص. Donc هو كيتبع le maître d'œuvre. Donc le maître d'ouvrage غيتبع le maître d'œuvre، قال لي خلص راه les travaux هما هادوك، donc le paiement غيدوز. Et dans ce cas, du point de vue juridique, un maître d'œuvre peut être une entité publique, DDE, une direction départementale d'équipement, ou la DDA, direction d'équipement d'agriculteurs, OPH, office public d'habitation, donc كاينين بزاف. Alors, les principes tâches d'un maître d'œuvre sont les suivants. شنو هما المهمات ديالو؟ أول حاجة s'assurer de la faisabilité de l'opération. المهمة ديالو هو أنه يحاول يدير ديك المرونة في لي طرافو باش انها دوز فاسيلمون كوريكتير. Alors concevoir, décrire et évaluer les ouvrages. Donc bien sûr بأن la conception كتكون عند le maître d'œuvre. Établir les dispositifs réglementaires. Préparer les marchés. Consulter les entreprises. Diriger les travaux et contrôler la conformité de l'ouvrage avec le projet. Superviser les versements d'acompte aux entreprises. Alors, dans la pratique, d'après la manière d'organiser des relations, on peut trouver deux cas de maître d'œuvre.
إما تيكون عندنا simple alors quand il conduit tout seul le processus de construction comme il est illustré sur le schéma. Donc nous avons un maître d'ouvrage, un maître d'œuvre. Maître d'œuvre c'est-à-dire bureau d'études économiste piloté avec un bureau de contrôle. Donc c'est un maître d'œuvre simple. Ou les avons un maître d'œuvre composé. Alors quand l'intervenant un pilote OPC, un bureau de l'OPC, un bureau de l'ordonnancement, pilotage, coordination, un bureau اللي غيتكلف بالتنسيق. Et dans ce cas, on a un schéma d'allure suivant. Donc هي هذه. عندنا un maître d'ouvrage هو صاحب مشروع تكون en contact directement avec le bureau de contrôle. Il est en contact directement avec le maître d'œuvre. Il est en contact directement avec le pilote ou bien le bureau ديال l'OPC. وهما اللي وهاد الثلاثه هادو هما اللي كيديروا لا ديريكسيون دي طرافو يعني l'architecte, l'économiste ou bien le maîtreur et le bureau d'études ويقدر يكون l'économiste un bureau ديال المتري. Alors bureau d'études technique شنو هو الدور ديالو؟ un bureau d'études est un organisme indépendant au service interne d'une entreprise chargée d'étudier sur le plan technique le projet des maîtres d'œuvre afin de garantir la résistance, la stabilité d'ouvrage ainsi que le bon fonctionnement des équipements techniques. Donc الدور ديالو هو يعطينا les plans bureau d'études. يعطينا البلان ديال البيتون ارمي، يعطينا البلان ديال التيرميك، ديال الالكتريسيتي، ديال الشاربون ميتاليك، يعطينا لي بلان ديال l'assainissement، ديال الفي ار دي. Voilà. Alors les principaux attributions d'un bureau d'études techniques sont donc أول حاجة rédiger des rapports d'études techniques يعني بحال études géotechniques, acoustiques, hydrauliques. Donc avant de commencer ou bien c'est avant de commencement des travaux. Établir toutes les notes de calcul nécessaires au dimensionnement des ouvrages par rapport du résultat obtenu au rapport. Dessiner tous les plans d'exécution des ouvrages accompagnés de leur nomenclature et l'instruction technique éventuelle, définissant sans ambiguïté les travaux des divers coordinateurs. Donc, le bureau d'études chargé pour rédiger les rapports, pour établir les notes de calcul et dessiner les plans. عقلوا على هاد الحوايج لي رابور لي نوت كالكول لي بلان هادشي اللي كيعطينا ان بيرو ديتيد. Alors شنو هو الدور ديال البيرو دو كونترول؟ ان بيرو دو كونترول est un organisme choisi et rémunéré pour le maître d'ouvrage et prend en charge le projet pour assurer la sécurité des biens et des personnes. L'organisme de contrôle peut être un bureau de contrôle autorisé comme Verita ou bien Secotec, ou bien même une personne physique agréée pour remplir la mission du contrôleur technique. Les principales tâches qui doivent être exécutées sont garantir sur le plan technique la bonne exécution, assurer le contrôle des travaux pendant leur réalisation, effectuer tous les essais et les mesures de contrôle et rédiger le processus verbal correspondant. Donc, المهمة ديال البيرو دو كونترول هو انه خصو يغارونتي خصو يضمن لينا ان بلان تكنيك افيك لا بون اكزيكسيون يعني يكون عندنا لي بلان صحاح وتكون الخدمه في الشونتي في لا بون اكزيكسيون وخصو ياسيوري لينا لو كونترول اثناء العمل ويدير لي زيساي و ديرنييرمون يشارك في لي ريونيون ويصايب لي رابور. Alors l'entrepreneur ou bien la société. L'entrepreneur est une personne physico-morale qui a à la charge de réaliser les travaux ou les ouvrages aux conditions définies dans les pièces de marché. Les principales tâches d'un entrepreneur, donc شنو هو الدور ديال الشركة؟ étudier le projet d'un point de vue des coûts et prix, vérifier l'avométrie des quantités d'ouvrage, déterminer les prix de vente unitaires hors taxe pour réaliser chaque ouvrage élémentaire, compléter les cadres du bordereau de prix, établir les devis quantitatifs estimatifs prévisionnels, organiser le chantier, rédiger le plan particulier de sécurité et de protection de la santé, proposer un plan d'assurance qualité construction, élaborer les plannings d'exécution des travaux. Donc on trouve que le rôle de
لونتربرونور سولمون هو ليكزيكسيون، وانما حتى انه يسهر على ان العمليه دوز كوريكتومون، يعني لي بلون يدير لهم لا فيريفيكاسيون، يدير لو سويفي ديال البروجي ديالو باش ما يكونش عنده ان روتار، يشارك في لي ريونيون، يعطي لي زانومالي اللي لقى، يدير دي رابور. دونك لونتربرونور عنده بزاف لي ميسيون. الوغ فوالا نديرو ان شيما. دونك جينيرالمون تيكون عندنا ان ميتر دوفراج صاحب مشروع مع اون ريلاسيون ديريكتومون افيك لو بيرو دو كونترول اي افيك لو ميتر دوفر كي ا سويفي لو بروجي، وهذا يكون عنده اون ريلاسيون افيك لي سوسيتي ou bien l'entrepreneur général وتيكون عندها لي سوتريتونس اللي هما العطاشة، يعني الشركات الصغار اللي شادين من عند الشركة الكبيرة. Entrepreneurs groupés qui sont des entrepreneurs titulaires chacun d'un marché après avoir étudié en commun. دونك هنا تكون عندنا واحد الحالة، تكون عندنا بروجي كبير وماشي كنعطيوه سوتريتون وانما تنعطيوه سو فورم مارشي. دونك تكون عندنا هاد الشركات بزاف شادين في المارشي. دونك سيباري هو انه انتربرونور سيباري يكون عندنا ان ميتر دوفراج و لو بي سي هو كي شارجي بور جيري هذوك لي زونتربريز. فوالا اوتر كا بيان شيما ميتر دوفراج بيرو دو كونترول لا سيلول دو سينتيز اللي كدير مع لو بي سي بور كونترولي لو ترافاي ديال le pilote et le maître d'œuvre. Alors, la mission d'un conducteur de travaux, bien sûr, أنه أي واحد قرأ هاد la formation ديال génie civil, il est capable pour travailler dans le domaine génie civil. يقدر يخدم comme chef de chantier, يقدر يخدم comme conducteur de travaux. Donc, نضاو شنو هما les missions d'un conducteur de travaux. Alors, par rapport de ces catégories des intervenants dans l'acte de construire, le conducteur de travaux est plus souvent placé dans la position des maîtres d'œuvre. شوف le conducteur de travaux يقدر يخدم معهم كاملين، يقدر يخدم مع un bureau d'études، يقدر يخدم مع un bureau de PC، يقدر يخدم مع le maître d'ouvrage، يقدر يخدم مع le maître d'œuvre، يقدر يخدم مع التopographe. Donc il est capable de travailler avec tous les intervenants dans l'acte de construire. Mais شنو هما les missions chargées principales ديالو suivant la phase. لأن la phase يكون عندنا deux phases principales، phase ديال l'étude و phase ديال l'exécution. نبداو بلا phase ديال l'étude، يعني في طور الدراسة. بيان سور اللي يكون خدام مع بيرو d'étude أو لا مع entreprise بتعمر على المارشي. très bien. alors étude d'esquisse هنا باقي maître d'ouvrage عنده غير ليدي وعنده التيران وعنده البروجي وتيفكر إذا البروجي. دونك تيقول لنا ديروا ليا لي سكي ou bien l'esquisse. Donc cette mission comme objectif l'offre des concepteurs كنعطوا التصور et a les étapes suivantes: proposer des solutions satisfaisant le programme, indiquer les délais de réalisation prévus. Parfois le maître d'ouvrage ما يبغيش البروجي غير le délai ما عجبوش. Et indiquer le délai de réalisation privée, examiner leur comptabilité avec l'enveloppe financière. ودي مهمة واش هذيك الكونسيبسيون اللي كيقترح الاركيتكت واش إلي كونفونابل، واش إلي اون باراليل مع l'enveloppe financière ديال ميتر دوفراج، واني صاحب مشروع واش عنده الفلوس باش يدير هذا البروجي ولا ما عندوش، et vérifier la faisabilité de l'opération. Pour ce type de mission, il faut élaborer les documents suivants: l'esquisse وديك الوثائق كيدير فيه لا كونسيبسيون التصور ديال البلان، هو البلان ولكن هنا باقي ما نحكش لو نيفو باش نسميو بلان، غير اسكيس غير وثائق، اي ديتاي اي لا دوري دي ترافو. دونك هادو هما لوبجيكتيف اللي خص يقاد لينا لو كونديكتور ترافو. واش il est capable de travailler sur AutoCAD، واش il est capable de travailler sur الميتري، واش il est capable de travailler sur un planning. حنا درنا الميتري ودرنا البلانين وندير معاكم اوتوكاد. دونك نحاول ما امكن انكم تكونوا كابابل باش تخدموا بلي برينسيپ موديل دون لا فورماسيون ديال جيني سيفيل. الوغ دابا نسميوها لا فاز نيميرو 2 اللي هي افون بروجي AVP. Cette mission a comme objectif l'avant-projet sommaire. Dans ce cas, il y a les étapes suivantes. هذاك الشيء اللي كنتي درتيه في الاول هنا كتكمل عليه. شنو كتقاد ليه؟ كتقاد ليه لي بلون اون ديتاي،
يعني لي فاساد، لي شيما، ديتاي، ديسكريبتيف، سي بي اس، كالندري، ليستيماسيون ديال البري. ملي كتكمل هاد ليطاب هادي كتقدر دوز ليطاب الثانيه اللي هي لافون بروجي ديفينيتيف. دونك الايطاب الاولى هو ليتود ديسكيز، ليطاب نيميرو 2 لافون بروجي، ليطاب نيميرو 3 هو لافون بروجي ديفينيتيف النهائيه. الوغ هنا خصك ديتيرميني لي سيرفاس ديتاي دي بروغرام، اري بلان كوب فاساد يعني كاع لي بلان، définir les principes constructifs matériaux en station technique, établir l'estimation définitive de le coût des flous et calculer le forfait de rémunération prévu pour le contrat. Et هنا ملي تنكملوه تنقدروا ندوزو l'étude de projet pro. Cette mission a comme objectif les spécifications techniques détaillées STD et on trouve les étapes suivantes. Précisées par les plans, déterminer l'implantation et l'encombrement, préciser les traces d'alimentation et d'évacuation, établir un coût prévisionnel et permettre à un maître d'ouvrage d'arrêter le coût provisionnel. Déterminer le délai global de réalisation de l'ouvrage et dans ce cas, les plans, la prescription technique ou le CPS, l'avométrie, devis quantitatif et devis estimatif ou le calendrier pour نعرفوا الديلي ديال البروجي. La mission numéro 2 هو انك انت كملتي من لا فاز ديال ليتود ودزتي لا فاز الثانيه برينسيبال هاد لا فاز هي لا فاز ديال لي ترافو بديت الاشغال. Alors l'objectif de cette mission sont les plans d'exécution d'ouvrage PEO et ils font suivre les étapes suivantes. Établir tous les plans d'exécution à l'usage du chantier ainsi que les plans de synthèse correspondants. Établir sur la base des plans d'exécution un devis quantitatif. Établir le calendrier, le planning, effectuer la mise en cohérence technique et assurer le visa des études. Ça veut dire انك خصك تعطينا notre calcul ou les plans ou le métrait ou le devis estimatif ou l'installation de chantier et le calendrier. لاحظوا معايا بانه هذاك الشيء اللي خصنا نقادو كوم كونديكتور طرافو راه هو داك الشيء كيخدم معكم في هذه الفورماسيون. غادي نديرو حنا كنديرو الميتري دونك كنتعلمو نصايبو دوفي كونتيتاتيف. درت معكم بلانين دونك كنتعلمو نصايبو الكالندري دي طرافو. كندير معكم دابا لانستاسيون دو شونتي دونك كنتعلمو نصايبو البيك ودرت معكم البارح و لي بلون نخدم معكم لوتوكاد نخدم معكم البيتون ارمي مع لي رد ام دونك الكالكول في اتونسيون هاد لا فورماسيون elle est très important pour vous. Alors la direction de l'exécution. Alors dans ce cas l'objectif de cette mission est le contrôle général des travaux. Donc نتا ملي كتخدم في الشونتي vous êtes chargé pourquoi شنو هما les missions pour un conducteur de travaux dans la phase du travaux dans la phase de chantier. Alors s'assurer que le document d'exécution ainsi que l'ouvrage en cours de réalisation respectant les dispositifs des études effectuées et s'assurer de la conformité entre le document produit par l'entrepreneur et l'exécution des travaux en application du contrat. Délivrer tout ordre de service, établir tout processus verbaux nécessaires à organiser et diriger les réunions de chantier. Vérifier les projets des comptes mensuels, établir les états d'acompte, établir le décompte général, assister le maître d'ouvrage en cas de différend sur le règlement de l'exécution. Fais attention. مطلوب منك انك دير لانتربريتاسيون تي بلان تكون انت كتعرف تقرا البلان. مطلوب منك انك تحترم لو كونطرا دو طرافو يعني اي حاجه عندك في سي بي اس تطبقها الكالندري الديلي خصك تحترمه. مطلوب منك انك دير ميتري سير شونتي باش تخلص باش تدفع لي ديكونت. الوغ نطلب منك نوت سيرفيس اي اوردر دو سيرفيس البروسيس فيربو اي لا جيستيون فينانسيير دو شونتي. نشوفوا l'étape ديال l'opération ou bien pilotage de l'opération LOPES. L'objectif de cette mission est ordonnancement, pilotage, coordination et s'exécuter dans les étapes suivantes. Analyser les tâches. ردوا البال هاد الميتي راه باقا جديده وهاد الميتي راه فيه البوزوان وفيه خدمه وتيخدموا فيه الدراري بزاف اللي يقدر انه يتعمق شويه في لو سي وانه افونسي غير يخدم راه كاين ما يدار في هاد لو دومين. الوغ مطلوب منك هاد الحوايج. اول حاجه لاناليز خصك تعرف ان كل بروجي كيتكون من بزاف لي طاش اولا من مراحل. هذوك المراحل انت خصك تاخذ البروجي ديالك وتقسمو لهذوك لي طاش وكل طاش تحاول تحدد ليها
لي زانفورماسيون ديالها دات ديبي دات فان durée la contrainte اللي عندها مع les autres tâches et déterminer leur enchaînement ainsi que le chemin critique par des documents graphiques. دونك خصنا تحدد لينا الشومان كريتيك. قلنا الشومان كريتيك هو اللي كيدوز من اول طاش حتى لاخر طاش باغ لي طاش كريتيك. وخصو ولا عندك بزاف لي شومان اقصر شومان هو الشومان كريتيك. ان شاء الله هادشي غندير معكم في لي زيكزارسيس دون لي بروشين جور. Harmoniser dans le temps et l'espace les actions des différents intervenants au stade du travail. Mettre en application les mesures d'organisation jusqu'à la levée des réservés dans les délais impartis par le contrat. Élaboration des calendriers d'exécution des travaux. وصلنا l'assistance ديال لو ميتر دوفراج. الا كنتي خدام مع لو ميتر دوفراج دونك شنو مطلوب منك؟ الوغ الا كنتي خدام مع لو ميتر دوفراج مطلوب منك انك دير l'organisation des opérations préalables à la réception des travaux, assurer le suivi des réserves formules lors de la réception des travaux jusqu'à leur levée, procède à l'examen des désordres signalés par le maître d'ouvrage pendant la période de garantie de parfait achèvement. Bien sûr انا البروجي واخا تيكمل كتبقى واحد السنوات ديال الكارونتي مطلوب منك انك تشوف واش ما كاينش شي انومالي اي ماتر لي بروسيس فيها. دونك كتكون الخدمه شويه ساهله اللي كنتي خدام مع الميتر دوفراج بحال كدير الكونترول. Alors déroulement d'une opération de construction. Alors une opération de construction consiste à traduire en réalité les souhaits et les besoins exprimés par les clients ou par les futurs occupants en tenant compte de nombreux paramètres. Ordre technique, préférentiel, économique. Technique pour assurer la résistance, la stabilité de la construction. Et préférentiel, les options offrent pour satisfaire les fonctions diverses. Économique en ce qui concerne l'évaluation du coût des matériaux. Donc ثلاث حوايج تخدم عليهم. تكنيكمون خاص يكون البروجي ستابل ما عنده حتى شي ريسك. بريفيرونسيال كيوفر شروط ديال لا ساتيسفاكسيون ديال لي فونكسيون ديفير. اي ايكونوميك تيكون في لو موان دي بري. Pour illustrer toutes les étapes nécessaires pendant le déroulement d'une opération de construction et l'estimation de la durée pour chaque tâche, il peut utiliser un organigramme. Je vois l'organigramme. Alors voilà l'organigramme d'une opération de construction. Alors on a تكون عندنا le maître d'ouvrage plus le maître d'œuvre. Donc l'étape الاولى هو ليسكيز. دونك كندير واحد الوثائق وكنشوفوا البروجي ديالنا واش عجبنا واش عجبتنا الكونسيبسيون. سي وي alors on demande un certificat d'urbanisme. غنطلبوا رخصة البناء وبيان سور غنمشيو لا ميري غنمشيو للبلدية ولا غنمشيو للعمالة. دونك هنا غيقول لي بريسك هادشي غيدي منك واحد 2 موا شهرين. دونك من بعد غادي نكون دزنا من المرحله ديال لا بي اس لافون بروجي سومير اي لافون بروجي ديتايي ولا ديفينيتيف. من بعد يكون عندنا لاناليز ملي غيجينا دوموند دانستالاسيون كلاسي. ابري 2 موا غادي نكون عندنا ولا درنا لا دوموند ديال لاتوريزاسيون ديفير بحال الفي ار دي ولا او لا دوموند ديال دو بيرمي دو ديمولير ديال الهدم اذا كان عندك. وبيان سور غتمشي تعاود ترجع للميري وكتمشي ما بين 15 جور حتى 4 موا. دونك هنا غتبدا لو بروجي ميز او بوين دان بروجي اي بيان سور خصك لاتوريزاسيون او الرخص. من بعد غتمشي لي دوموند انستالاسيون كلاسيك. دونك بارفوا كانت عندك ان مونيمون هيستوريك ولا دونك عاد اخرى ديمولير الا عندك اعمال الهدم. دونك حتى كتاخذ ان بيرمي دو كونستروير رخصة البناء. ملي كتكون عندك رخصة البناء خديتيها دونك خديتي ان غوسي هنا تقدر تبدا ليتود تقدر تبدا لي طرافو. دونك كونسلطاسيون دي زونتربريز هنا غادي تشوف غتدفع غدير لابيل دوفر و غيدفعوا الشركات. غتاخذ وحده فيهم اللي عندها الموان ديزون مع غتحترم سي بي اس ديالك وغتبدا لي طرافو وتتعلق طرافو دو ديموليسيون دي بي
ودير ان بانو دو بيرمي دو ديمولير ديال هاد. خاصك بيان سور ان ديكلاراسيون دو فيرتور دو شونتي، غتخبر المقدم ولا غدير رقم الرخصه فوق الباب وتبدا لي طرافو دو كونستركسيون ديالك. هنا عندنا الدي بي وعندنا الفهم. ملي كتكمل كدير لا ديكلاراسيون تاشيفمون بانك راه خصك تاخذ البيرمي دو ضابطه. خصك انه تعلم العماله ولا البلديه ولا باش يديروا ليتي ديالهم ويشوفوا واش انك احترمتي لي بلون ويعطوك رخصه السكن. فوالا دونك نورمالمون الباتيمون كيمشيو ما بين 6 موا حتى 10 سنين على حسب البروجي. En suivre, par rapport de la nature des maîtres d'ouvrage, publics ou privés, on peut grouper toutes ces étapes en quelques phases distinctes. Ces phases représentant les éléments composants d'un cycle de réalisation d'un ouvrage et leur enchaînement est illustré sur le schéma suivant. Voilà le schéma الثانية حتى هي كتوضح لنا مزيان الفرق ما بين ان ميتر دوفراج بيبليك و ان ميتر دوفراج ديالك. كي بيان سور بريفي غادي يكون شويه فليكسيبل اكثر. ولي زيتاب هما اللي شرحنا قبيله غير دابا التركيز ديالهم قراوه الا كانت اي انومالي او لا كيسيون مرحبا. دونك ليتاب الثانيه غنشوفوا الدوسي دي مارشي. هذا الموديل ميم كو فيه هضره ولكن الي تري امبورطون بور فو وفيه بزاف المعلومات غادي يفيدكم بزاف وان شاء الله غادي نكملوه. باش ما نطولش الفيديو بزاف دونك نتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو. ميرسي.